kallinevad hinnad ja kõrged küttekulud on tõstnud järsult vajadust erinevate sotsiaaltoetuste järele. Tallinnas makstakse toimetuleku toetust 9000 perekonnale. Seda on 4 korda rohkem kui oli eelmisel aastal. Toidupank on sel aastal jaganud toitu abivajajatele juba peaaegu sama palju kui jagati terve eelmise aasta peale kokku. Ning nüüd on Lasnamäe ja Kesklinna piiril avatud ka uus päästearmee supiköök, mis on vähem kui nädalaga endale saanud esimesed püsikliendid. Очень хорошо готовят, очень вкусно и очень сытно. Благодарю. Не первый раз здесь? Нет, не первый раз. Первый раз был на прошлой неделе, как только вот они открылись во вторник. Täna oli menüüs värske kapsasupp. Koka kinnitusel värske lihaga kokku hoitud ei ole ning supp maitseb just kui restoranis. Kliente lisandub iga päevaga, supiportse jagub 150 kõhutäiele. Meil käivad kõik. Noored ja täna oli palju väga pensioneerid. Väga palju oli. Võt, need elavad siin kõrval ja nad ei saa kodus teha, sest on teate, et elekter väga. Tallinnas tegutseb täna nüüd 2 statsionaarset supikööki, mõlemad neist Lasnamäel. Lisaks on nädala vahetustel erinevate kristlike organisatsioonide eestvedamisel käivitunud supi jagamine veel ka Tallinna keskturul. Eesti suurima toituannetava organisatsiooni Toidupanga ukse taga näeb samuti aina pikemaid järjekordi. Viimastel kuudel on Tallinnas toidupaki järele tulnud ligemale 3000 perekonda nädalas. Kõige rohkem abivajajaid on 3 linnaosas, mis on natukene loogiliselt ka. Põhja-Tallinn, Mustamäe ja Lasnamäe. Ja siis Põhja-Tallinnas ja Mustamäel on see tõus olnud võrreld eelmise aastaga kõige suurem ja selgelt on näha, jah, et Põhja-Tallinn konkreetselt näiteks eristub. Seoses abivajajate arvu tõusuga on Toidupank hankinud ka toitu juurde. Toiduannetajatest puudust küll ei ole, aga kasvanud töökoormuse taustal on vabatahtlikest suurem puudus kui kunagi varem. Täna avati Iru hooldekodus kaua oodatud uus korpus, mis annab juurde voodikohti, pakub päevahoidu, parandab personalitöötingimusi ning pakub ka spetsiaalselt kohandatud kohti mõõduka ja raske dementsusega inimestele. Siia tekib 95 uut kohta ja kui õendusabi on olnud alati Iru hooldekodus, siis uue teenusega tuleb siia mäluhäiretega inimeste päevahoid. Päevahoid on mõelnud selleks, et inimesed, kelle on mäluhäiretega sugulane, saaksid päeval tööl käia ning selleks saaks oma lähedase hooldajatele usaldada. Lisaks tuleb ka 34 kohta dementsusega inimestele, mis pakub võimalust anda neile suurendatud hoolt, mida nad vajavad. Kuid uuendatud korpuses on ka kaunis aatrium ja üldruumid kõigile klientidele. Meie eesmärk on sulatada nii-öelda peamaja ja uus osa kokku, et siis ka praegused elanikud saaksid meil aatriumi kasutada, võtta maksimumi sellest uuest loodavast keskkonnast, et ei tekiks nagu seda, et see on ainult selle maja inimestele, vaid see on tervikuna kõikidele Iru hooldekodu elanikele. Hetkel on Iru hooldekodus 297 kohta, mis on ka kogu aeg hõivatud. Elanikele pakutakse seal igakülgset hoolt ja ka vaba aja tegevusi, et neid aktiivsena hoida. Endal on tegevust oi kui palju. Mõtlen, et päevast ei jätkugi. Ma loen, siis ma lähendan rissunu ja koon ja all saalis käin ka, kui seal on need tegevused. No meil on ju tehtud päevaplaanid iga kord nagu nendest üritustest. Kui saan, siis võtan osa. Kui aega jääb, jah? Kui aega jääb, jah. Siin on küllagi niimoodi, et ikkagi, ütleme, suhtutakse hästi. Kõige hull on nagu nüüd. Ütleks kohe, et kõik on hull või irmas või kohe, et ei tea, et ei ole. See ei ole õige hordada, toredad ja suhtuvad hästi inimestesse. Personal, kes igapäevased klientidega suhtleb hügieeni, eluolu ja tegevuste eest hoolitseb, ootab ka ise uue korpuse lisandumist, enamasti just elanike heaolu tõstmiseks. Me ei saa asendada küll oma kodu, aga me tahaksime, et inimestel oleks võimalikult kodulähedane olukord siin meie juures. See siiras tagasiside, mis sa siis oma elanikelt saad, et see teeb rõõmu ja see on see emotsioon, mille pärast igal hommikul siia tulla ja siin nende inimeste seas olla. Sel aastal juba 95. juubelit tähistanud Iru hooldekodu uue korpuse ehitus algas novembris 2020. aastal ning alates tänasest on 6 osakonnaga korpus valmis uusi kliente vastu võtma.
Alates 1. detsembrist muutub kõigis Tallinna korraldatud jäätmeveo piirkondades jäätmeveo hinnakiri. Tõusevad segaolmejäätmete mahutite tühjendushinnad. Nõmme, Vanalinna ja Kesklinna jäätmeveo piirkondades, kus teenust osutab aktsiaselts Tallinna jäätmete taaskasutuskeskus, kasvab segaolmejäätmete mahutite tühjendushind ligi 6%. Samas määras kasvavad hinnad ka Eesti keskkonnateenused aktsiaseltsi teeninduspiirkonnas Lasnamäel ja Põhja-Tallinnas. Mustamäe, Haabersti, Pirita ja Kristiine jäätmeveo piirkondades tõusevad segaolmejäätmete mahutite tühjendushinnad ligi kaudu 15%. Seal pakub teenust Tallinna jäätmekeskus. Näiteks 800-liitrise segaolmejäätmete mahuti tühjendamise hind tõuseb 36 senti ja see tuleks ka kortermaja peale ära jagada. Alates tänasest lähevad Tallinna jäätmejaamad üle talvisele töögraafikule. Kõik neli jäätmejaama Pääskülas, Rahumäel, Paljassaares ja Pärnamäel on jätkuvalt avatud 7 päeva nädalas, kuid lahtioleku ajad on sügistalvisel perioodil lühemad. Tänasest on Tallinna jäätmejaamad avatud tööpäeviti kella 2-7 õhtul ning nädalavahetustel kella 10-3. Riigipühadel on jäätmejaamad suletud. Tallinna lepingupartnerid tõid oma tänavapuhastustehnika taas välja, et näidata oma valmisolekut talveks. Seni on vaid vähestel öödel olnud külma, mis teed libedaks teevad. Kõva külma pole linnas veel olnud, aga soolavarud on juba ladudes ootamas. Meie aunad on soola täis, meil on cirka 4000 tonni soola ja sellise keskmise normaalse talvega peaks sellega hakkama saama. Kui töötavad vaakumimurid, siis tuleb selline aeg, kui päeval töötab vaakumimur, öösel töötab puistur ja siis tulevad puisturid ja sahad. Teedele märgitud jalgrattateedega on esialgu raske, sest pollari ja tänava serva vahele jääb paraku vähem ruumi, kui imuritega mahub töötama. Ent talveks lubatakse need maha võtta ja lund saab koristada juba tavapäraselt. Linnaosad jälgivad, kuidas nende lepingupartnerid ülesannetega hakkama saavad. See on vastavalt ministeeriumi määrusele, meil on erinevad teetasemed ja reageerimisaeg, ehk kas 8 või 12 tundi ja vastavalt sellele meil on ka lepingud tehtud, et reageerimisaeg on olemas ja vastavalt sellele me reageerimegi. Ka korteri ühistud ja majaomanikud peavad omandiga piirnevad kõnniteed puhtad hoidma. Kestva lumesajuga tuleb kõnniteed hooldada iga 8 tunni järgi või tihedamalt. Kui lumepaksus sulalume korral on ületanud 3 sentimeetrit ja koheva lume korral 6 sentimeetrit. Libeduse tõrjeks tuleb kasutada puiste materjali, mille tera läbimõõt on 2-6 millimeetrit. Ei ole lubatud kasutada tuhka, liiva või kloriide. Praegu pakuvad linnaosa valitsused korteriühistutele taas tasuta graniitkillustikku. Homme õhtul annavad Tallinna Jaanikirikus traditsioonilise tasuta hingedepäeva kontserdi Rootsi klassikalise muusika Grammy laureaat, dirigent Christian Carlsen ja Tallinna Kammerorkester. Esitamisele tuleb maailmaklassika, mis loob meeleolu algavaks hingede ajaks. Meie homsel kontserdil Tallinna Jaani kirikus on kavas 4 lugu. Alustame Arvo Pärdi kreator Antifonsiga, siis on Djuro Živkovitsi psalm nr. 13, siis on Peeteris Vasksi muusika Serena kava lõpetamises Ukraina Hello ja Valentin Silvestrovi stille muusikiga, ehk siis vaikse muusikaga. Yeah, it will be like a concert where you can sort of reflect on life and get a little break in your hectic day. It's a nice moment to take a little break from everything and just go and hear this magnificent orchestra, the Tallinn Chamber Orchestra, one of the great orchestras in Europe, I would say. Tasuta kontserti saab hingedepäeval kuulata ka Kalju kirikus, kus kell 7 astub publiku ette Helin Mari Arder. Hingede kuu esimesel nädalal, 1.–6. novembrini, leiab aset ka Tallinna rahvusvaheline orelifestival, mis kannab nime Reval 2022. Enamik kontserte toimuvad Toomkirikus. Ma arvan, et see on mingi hetk, kus on võimalik natukene meie kibe kiirest elust võib-olla eemal astuda, natukene ilusamasse maailmasse sukelduda.
Minu jaoks, kui ma mängin orelit, see on nagu mingi suhtlemine igavikuga. Hingede kuule pühendatud üritusi toimub Tallinnas veel. 2. novembril kell 2 päeval räägib Haabersti päevakeskuses armastatud laulja Voldemar Kuslap oma jalutuskäikudest Eestimaa kalmistutel. Hingede aja 2. neljapäeval 3. ja 24. novembril toimub Kikendi kööki kindlustemuuseumis retk läbi tornide ja tunnelite, legendide ja kummitustega.